kanye uphekile lapha Lanini bhuti wambambi lanini shuwa mntaka mama. Hayi wathi ngike ngidle. Kanti maye bhuti. Sorry bhuti. Lokhu zeni inyama yami. Inyama yami. Inyama yena. Ngiyabuza phela ngibona adla ngifaka inyama mina ngifakela inyama. Ubhuti akucinanele ukuthenga isithebo lapha endlini. Kanti inyama nelidlalo lokhu zeni lobhutweni ithengwe mbani? Uyibona nje Sonya bengihamba ngathela abantu door to door. Ukuze ngithole ukuthi ngipheke inyama yena lo bhuti wakha kulanda ayenzayo la. Elistu bonga ukuthi ngikufayele konke ngikufayele khona. Vele bangamelanga ngifayele lutho. So mina mela ngidla inyama la. Uyabuyidlela ninyama. Ubhuti uyakwazi khona ukuthi kwenza. Ubuze. Dlala mntaka mama dlala. Okay, ku right inbhuti lo into ayenza ukuthi ngadla mina emzini kabhuti wami ngicisha inyama. Umnawami ngimkhangele. Amaginqi wakhe esebenza nzima efuza lapha mkhangele. Ubhuti wakho ucine nini ukuthenga isithebo la? No, uyazi njengomuntu oyindoda wanihlala ungeke. Ungamvumela senza njalo nje. Ubhuti every time lapha ubhuti nxa ngena nama plastic. So nxa somele ukuthi kube wrong kube into eyembi ukuthi so mina mele ngincintshe inyama. Ubhuti elimtshela right inyama. Nxa ngamtshela dlala mntaka mama dlala. Ndoda, dlana kudla kuyaphola. Dlana kudla kuyaphola. Shukuloko ukhuluma. Ngizithwele kangaka ngihamba ngithwala njani? Umuntu uyokhulumela into angazange ayithenga. Akusoze kusize ngalutho. Dlana wena. Dlala mntaka mama dlala. So nxa uzithwele somele ukuthi kona ungicithile ukuze inyama emzini kabhuti. Ngikufakele Uyamvumela kodwa bhuti wena njengobhuti wakho ukuthi ayenze khona okwenzayo. Ukuthi phela nxa kule nhlupho kule problem vele kalikhulumi kalibonakala. Khuluma mntaka mama. Kodwa nxa sokunje so ikwese likazokudla khona. Akathengi lutho akathengi ubhuti wakho lento ayenza khona. Yiko mina ngithe udubo lwakhe ngiyalwazi. Usuthi seka ngakhona kokuphiwe. Njalo khona kokuphiwe ubonga inkosi ukuthi ngifakele khona ngifakele khona. Wena wakwabuya yini la? Wazokhangela ngifuna ukuzobona ukuthi ubhuti kuphethe njani, uhlutshwa yini. Mina ngihlala lapha endlini hlezi ngikhona apha vele mina always hlezi ngila. Utshela theko ku social media kulento abeyenza bethe ko efonini yakhe hleka ngbe bebonani. Kayibona iproblem yami lapha ekhaya. Wena nxa uthi uyahlupheka la indlu kabhuti ubhuti ngitholele endlu. Nxa bona ukuthi uyahlupha ngicela ukuthi uyathatha umnanyanza amtshela ubhuti ukuthi yamsekenda. Uthe buya lapho uthola ubhuti endlu sisidla futhi sonke kuhle sisutha. Kodwa manje sokuyiproblem. Udla khona yakuchiya. Wena songiyose ungikhawulisa nxa uvela ukuthi ungafuni ukungifakela ukudla ngabe yekelile. Awungincedi ngalutho. Ngabe ngekelile. Ungafaka inyama phambi kwakho inyama usufaka konke ukudla. Asidle mntaka mama sidle. ngenxa yenyama. Sesepawula yena sandla. Ungikhawulisa phela. Ungikhawulisa. Ngingadla inyama phambi kwami nangingadli. Songakhala Silima sokuyimi. ngakhala ukudla. Beke lokugqibisa isisu sakho le. Ngebisisa umuntu emfakela ukudla ongela nyama. Idla inyama phambi kwami nabe ihlekisa phambi kwabantu. Awukala. Iza kudla nini ke lisuthe linone lidabule. Hayi.